Hola, hola, ¿cómo les va? Esto es ISEL TV, el programa de televisión del Instituto Superior de Estudios Lomas de Zamora. Permítanme decirles que el consumo cultural es un campo amplio, donde los estudiosos de la comunicación social están trabajando. A su vez, los medios de comunicación masiva son parte de nuestra vida. Y hasta en ocasiones parece que nosotros fuéramos parte de la vida de los medios como si nos hubiéramos confundido. Nos acostamos, nos levantamos y en algunas oportunidades hasta dormimos conectados a algún dispositivo. Y durante el día ese acercamiento se reedita. Queremos saber qué está ocurriendo, qué está pasando en el ámbito académico. Por eso invitamos a un docente investigador. Le doy la bienvenida y le agradezco la visita al licenciado Federico Ravera Marván. ¿Cómo estás, Federico? ¿Qué tal? Encantado y muchas gracias por la invitación. No, los agradecidos somos nosotros. No, por favor. Antes de ingresar en los temas específicos de tu investigación, me interesa saber qué significa el lenguaje radiofónico. Bueno, esperemos decirlo bien porque es lo que le tomo a los estudiantes cada vez que tienen un final. Entonces, para hablar sobre el lenguaje radiofónico... docente vos. Soy docente investigador, soy comunicador social y estoy entregando mi Digo, tesis de soy maestría. docente, lo manifesté cuando iniciamos el programa. En realidad me refería en qué lugar o en qué ámbito o en qué casa de estudios sos docente. Soy docente en dos universidades. En la Universidad Nacional de La Matanza, donde también soy docente investigador, y también soy docente en la Universidad Católica Argentina, en donde también coordino el sector de radio y sobre todo la radio digital que se llama Radiofónicos en Vivo. Ahí está. Así que en esos dos ámbitos es donde los chicos les tomo esta definición de lenguaje radiofónico, que espero que me salga bien porque si están mirando después van a decir, me puso un 4 y él no la sabe decir. Así que esperemos que salga bien. A ver, para hablar del lenguaje radiofónico a mí me gustaría citar a Balsebre. Entonces él dice que el lenguaje radiofónico es un sistema expresivo de formas sonoras y no sonoras que mediante la palabra, la música, los sonidos y los efectos sonoros se transmiten por dispositivos técnicos hacia los oyentes. Y esto provoca una imagen visual en el oyente en donde va recreando sensaciones a partir de esos 4 elementos sonoros, ¿sí? Mediante esto, ¿qué se puede afirmar? Que hay un canal de comunicación, que existe comunicación, porque cuando transmitimos algo por la radio, el oyente la asimila e imagina en su cabeza esa imagen visual. Entonces se verifica y se establece ese canal de comunicación porque hay códigos en común. Eso sería el lenguaje radiofónico. Decís que va generando sensaciones. Sí. ¿A qué tipo de sensaciones te referís? Y a ver, ahí tiene que ver mucho con los aspectos culturales y las propias vivencias. Uno en la radio busca transmitir sensaciones. Entonces, ¿qué pasa con la radio? Que es lo que tiene de mágico. Por ejemplo, si nosotros recreamos una historia sonora y yo pongo un sonido ambiente de bosque de fondo, vos te vas a imaginar un bosque y yo me voy a imaginar otro. Entonces, eso es lo maravilloso que tiene la radio, porque
ahí a partir de las vivencias, las experiencias, los conocimientos culturales y la historia propia de cada uno desde la radio hace un mensaje para muchos, pero ese mensaje se recibe de manera individual, en donde cada uno recrea esa propia imagen visual a partir de lo que está escuchando. Federico, ¿y qué es la sonoesfera digital? La sonoesfera digital es un término muy nuevo que se está utilizando últimamente. Está referido con lo que cada uno quiere escuchar y elegir. Hoy está muy de moda el pay-per-view, ¿sí? O el dispositivo on demand, donde cada uno elige qué es lo que quiere ver. En la radio hoy está pasando algo similar, porque Internet atravesó todo. Atravesó los ámbitos personales, educativos, académicos, comerciales, las esferas públicas y privadas de las cuales hablaba, por ejemplo, Habermas. Atraviesa todo, entonces hoy el usuario elige qué ver, cuándo ver y dónde verlo. Antes en la radio lo que ocurría era que si vos tenías un invitado y una entrevista en vivo, te la perdías si no la escuchabas. Hoy, sin embargo, el usuario dice, che, ¿viste que salió tal persona en la radio? Ay, no lo vi. Vas y lo buscas por cualquier plataforma o incluso en la misma página de la radio. Incluso hasta te diría que hoy en día el oyente o el usuario quizás no está tan pendiente del invitado. Total, alguien lo va a cortar y va a subir lo más importante. Entonces, eso quizás está referido al concepto que vos me mencionás de la sonoesfera digital, en donde cada uno elige qué es lo que quiere ver y cuándo lo quiere ver. Pasa no solo en el ambiente radial, también está pasando en el ambiente televisivo y también está pasando en el ambiente multimedial, porque hoy uno se levanta y en vez de leer el diario, quizás lo mirás por internet las noticias que están publicadas, en donde te informás de manera distinta, en donde el usuario elige sobre qué quiere ver y sobre qué quiere informarse. Hablemos de los contenidos sonoros. Sí. ¿Por qué es importante que junto con el análisis de los hábitos de consumo de los jóvenes respecto de los medios o del medio a través del cual los escuchan, también se estudie con qué tipo de dispositivos lo hacen? Y porque hoy creo que va de la mano. Hoy en el caso que yo investigo estaba más vinculado más que nada a jóvenes, ¿no? Mi tesis de investigación y mi proyecto es sobre los cambios de hábitos en la escucha radial en los jóvenes universitarios, ¿no? Y hoy el estudiante, por ejemplo, se vincula mucho con el teléfono. Está como muy atado al teléfono. Y no solo el estudiante, creo que todos estamos atados hoy al teléfono. ¿Podemos decir que sigue siendo un teléfono? En realidad creo que cumple otras funciones. Sí. ¿Sí? Es como una extensión más de nuestro brazo. Porque, por ejemplo, si vos te vas a trabajar y te olvidaste un apunte, decís, bueno, no importa. Ahora, si te olvidaste el teléfono, seguro pegues la vuelta y lo vayas a buscar porque estás como atado. Tenés casi toda tu vida, y desde fotos, desde contactos de trabajo, desde resúmenes, de acceso, porque hoy lo importante es el acceso a la nube, ¿no? Lo que todo usuario hoy quiere tener. O incluso te quedás sin batería en el teléfono y llegás a una reunión de amigos y lo primero que decís, ¿alguien tiene un cargador para mi teléfono? Porque sentís como que estás perdido y desconectado si no tenés hoy el dispositivo. Entonces, ¿qué pasa? Las personas que trabajamos en el ambiente mediático, y en los medios de comunicación no podemos dejar esto de lado, porque si vos producís un contenido o tenés un discurso y no lo pensás en ese dispositivo por el cual el usuario lo mira, va a mirar otra cosa. Y esto está haciendo una modificación discursiva tanto en el ámbito gráfico, radial como televisivo, de los contenidos y la oferta que vos le das al usuario. Entonces creo que van anclados y de la mano. Hoy una radio es indispensable que se pueda escuchar por el teléfono. Todo el mundo transmite por internet. Si no, como dicen los jóvenes, no existe. No existe. Entonces ahí te perdés un nicho muy importante. Ojo, también es cierta otra cuestión, que igual insisto, mi investigación se basa sobre jóvenes, que es un rango etario, pero mi abuela sigue escuchando la radio por la radio. A ella no le saque su radio espica porque con eso se va a dormir todas las noches, acompañada de la radio. Ella no prende el celular. Pero ¿qué es lo que está pasando? Los jóvenes, que hoy tienen 20, 25 años, ya tienen un hábito de consumo que lo van a seguir respetando de acá a 10 años. Entonces hay que pensar en lo que se viene. ¿Sí? No creo que mis sobrinos dentro de 15 años vayan a la radio, ¿no? Ellos van a seguir escuchando por el teléfono. ¿Entendés? Sí. Entonces está muy anclado, está muy atado tu contenido discursivo y lo que vos ofreces con los dispositivos tecnológicos. Porque, insisto, Internet atravesó todo. Creo que las esferas de Habermas de lo público y lo privado con internet están como rotas, porque antes vos te sacabas una foto en el jardín de tu casa comiendo un asado, se revelaba y quedaba en tu álbum familiar. Hoy lo tenés en tu dispositivo. Salía velada. Luego salía velada o a veces salía mal. Hoy vos sacás una foto y la subís al Instagram, por ejemplo. Y todo el mundo ya sabe que estás comiendo un asado familiar con tus amigos o tu familia en el jardín de tu casa, cuando antes nadie sabía cómo era el jardín de tu casa, porque quedaba reservado un ámbito. Y lo mismo pasa en lo laboral. Antes uno terminaba su trabajo de oficina, nos vemos mañana. Hoy
con el teléfono puedes recibir, más allá de que la ley a veces no lo permite, un WhatsApp de tu jefe que dice, ¿te acordás tal cosa mañana? ¿Sí? O recibís un mail, lo cual te suena el teléfono y vos lo mirás a ver qué pasó, quién es, y estás todo el tiempo atado a ese dispositivo. Entonces imagínate ese llamado de un mail. Imagínate ese llamado si fuera una nota o una entrevista que vos cargaste y querés que la gente lo mire. La gente va a hacer clic y va a ver de qué se trata. Y ahí después el usuario decide, ¿me quedo o no? ¿Me gusta el contenido grabado o me voy a otra cosa? Pero está muy anclado, está muy atado hoy tu discurso, tus contenidos y tu oferta con los dispositivos tecnológicos. ¿Cuál es el objeto de la investigación que estás llevando a cabo? Bueno, esta investigación arrancó por el año 2009, en donde el doctor Aníbal Minasco de la Universidad de La Matanza me invitó a participar de este proyecto, donde era un grupo de comunicadores que investigaban diferentes cuestiones. Había algunos que se especializaban en la gráfica, otros en la telenovela, otros en la televisión. Bueno, a mí me invitaron a formar parte del ambiente radial, porque doy clases en la universidad. Y al principio estaba como un poco perdido, porque no sabía bien a dónde ir, ¿no? Pero bueno, haciendo diferentes cursos de sonido, ahí como que se me despertó el interés con la nueva radio que se venía. En ese momento se hablaba mucho de las famosas Last.fm, que eran como servidores de música y decían que la nueva radio se viene por ahí. Eso ya quedó obsoleto, porque ya se dejó de usar. Es algo similar a lo que es hoy Spotify, ¿no? Pero ¿qué ocurrió? Yo en el 2009 hice una encuesta y se me ocurrió hacer una encuesta con unas determinadas preguntas. Vas muy rápido, perdóname. Sí. Contale a aquellos que nos están viendo qué es Spotify. Spotify es un lugar en donde vos podés armar tu propia lista de música, en donde tenés mucha música colgada y vos vas eligiendo y la vas recomendando. Y eso se va disparando a diferentes personas que te siguen y vos le recomendás una banda. Uy, mirá qué buena la banda que me recomendó Federico. Y se van como enganchando. El inicio de esto fue algunos sitios que se llamaban Groovyard, por ejemplo, en donde eran como servidores de música, donde vos ponías tus gustos, ¿sí? Y si elegías una banda, Groovyard te recomendaba otra banda, que era similar. Y vos, si te gustaba, la compartías. Y empezabas a armar tu propia lista de música e incluso la podías compartir. Pero ¿qué pasa? Vos armabas tu lista en base a algoritmos que te daba Internet. Porque iba diciendo, como le gusta, no sé, por ejemplo, YouTube, le recomiendo tal banda. Efectuaba ¿sí? asociaciones y te Y vinculaba. te vinculaba y vos, si querías, la recomendabas y armabas tu propia playlist. Bueno, entonces, a mí cuando empezó este auge y recién aparecía Twitter y recién aparecía Facebook, yo hice una serie Ya de preguntas. está por desaparecer Twitter. Está por desaparecer. Sí, ojo que es una de las redes sociales con mayor cantidad de usuarios, pero pasivos. Hay mucha gente que tiene Twitter, sigue a personas y no postea. Pero cuidado porque se usa mucho, ¿sí? El Twitter. Pero toda red social tiene su pico y baja, después se establece. Pasó hace poco con Pokémon GO. Era el furor y ya no se habla más de Pokémon GO. Entonces, sin embargo, creo que Twitter, Facebook y ahora Instagram son redes sociales que se están manteniendo y están cambiando su discurso, se están también adecuando a las necesidades. Entonces, volviendo a la investigación del 2009, yo hice una serie de preguntas a 250 estudiantes y dije, bueno, esta serie de preguntas las voy a volver a repetir en el 2013-2014. ¿sí? Entonces, ¿qué fue lo que empecé a comparar? Que había modificaciones en esos hábitos de escucha. Entonces, por ejemplo, en el 2009, los usuarios, a los chicos a los cuales yo encuesté, decían que escuchaban la radio por la radio. En el segundo lugar venía el teléfono, en tercero venía internet y cuarto el mini componente. ¿sí? Y el estéreo del auto también estaba entre los primeros 3 lugares. Cuando hago esa misma pregunta 3 años después, los valores cambian. El celular es el primer dispositivo que utilizan para escuchar la radio. En segundo lugar, pasa la radio. Y tercero, el estéreo del auto. Entonces fíjense cómo en tan solo 3 años un dispositivo cambió. Otro dato que me llamó mucho la atención, que no quiero abrumar porque la encuesta es muy larga, pero por ejemplo... No, pero me interesa saber qué resultados podés compartir con nosotros, producto de tu investigación. El 60% del 2009 no sabía lo que era Twitter. Desconocían lo que era Twitter. En el 2009. En 2009, una red que recién empezaba y estudiantes de comunicación, el 60% decía que no sabía lo que era Twitter. Cuando hago esa misma pregunta 3 años después, el 84% usa y sabe lo que es Twitter. Y de ese 84%, el 42% interviene en la radio con Twitter. Es decir, que cuando se manda una consigna del día, o alguna opinión, o algún hashtag, participan por ahí. Entonces, fíjense cómo en solo 3 años hubo modificaciones en esos hábitos y dispositivos de escucha. Lo mismo pasa con el teléfono. El teléfono es el dispositivo que en la muestra del medio es el que más se escucha para interactuar con la radio. Los chicos dicen que es el preferido, el más usado y el mejor.
¿sí? Esas son las tres características que ellos marcan. Es el que prefieren. ¿Por qué? Porque lo tienen siempre encima. Porque no gasta. Ese es el dispositivo preferido. El de hoy es el preferido. Desplazó ya a la radio. Sin embargo, consideran que el lugar por donde mejor calidad hay es la radio o el minicomponente. Pero ¿qué pasa? Tienen siempre encima el teléfono. Entonces siempre con el que están encima. ¿Por qué? Porque no se gasta, tiene buena señal y además pueden interactuar con la radio. Porque si están escuchando la radio por el auricular de teléfono y hay una consigna o un hashtag, sacan el teléfono y enseguida participan con la escucha radiofónica. Cuando antes se llamaba por teléfono a la radio. Hoy ya cambió eso. Hoy con el celular haces todo. Pagas las cuentas de tu casa, te fijas en dónde están tus amigos y también participás, por ejemplo, en la escucha radial. ¿Ampliaste esta investigación a otros grupos etarios? Porque digamos que esto es un grupo, si se quiere, reducido o está ceñido a una determinada edad. ¿Analizaste qué pasa con otros grupos etarios? El objetivo de investigación es, porque es una tesis de maestría, es centrarme en estudiantes de comunicación, porque es el ambiente donde me desenvuelvo y es lo que yo creo que de acá a no muy poco tiempo van a ser los próximos usuarios, ¿sí? Pero muchos docentes del posgrado me han recomendado que como tesis doctoral ampliar esa franja etaria, porque es cierto, mi abuela que tiene 92 años no escucha la radio por el teléfono. Apenas tiene un celular que sabe que marcando un par de botones me llama a mí, llama a mi mamá o a mi hermana. Pero ella no escucha la radio por el celular. Sin embargo, mi encuesta se basa únicamente en estudiantes de comunicación para ver cómo se modifican esos hábitos en estos chicos que tienen una franja etaria de entre 17 y 25 años. Te cambio la pregunta. Sí. Y apelando a tu conocimiento, ¿qué presumís que pasa con otros grupos? ¿Reaccionan de la misma forma? No, yo creo que los grupos más grandes ya tienen como sus hábitos establecidos. Entonces, por ejemplo, si hablamos en generaciones, la generación de mis viejos, de mis padres, por ejemplo, ellos escuchan la radio por la radio. ¿Por qué? Porque lo heredaron de sus padres, es decir, mi abuela. Ellos siguen escuchando y se siguen manteniendo en ese lugar, ¿sí? Ellos se informan por la radio o por la tele, ¿sí? Escuchan la radio cuando están viajando en el auto. Muy rara vez interactúan y hasta les parece medio colgado y desubicado esto de que la radio hoy emita videos. Si antes la radio era la magia de la radio, vos no conocías al conductor. Pero hoy, ¿qué pasa? Los tiempos se van modificando, las demandas también, las necesidades del usuario también, porque hoy lo visual también atraviesa todo y es muy atractivo. Y hoy los dispositivos, como bien lo dijiste vos, ya no es un celular. Es un dispositivo móvil en donde vos podés ver video, podés hacer un video, podés subir tu video, podés publicar y compartir tu video. Entonces esos hábitos están cambiando la manera de trabajar en los medios. Los chicos que hoy son jóvenes, dentro de 10 años van a tener 35, 40 y ya van a estar acostumbrados a esto. Van a estar acostumbrados a sintonizar o escuchar la radio por el celular o por el wifi del estéreo del auto, porque hay lugares en donde el estéreo del auto ya tiene wifi. En Europa tienen wifi, por ejemplo, que es lo que se viene. Y ellos ya van a estar acostumbrados con eso. A mí me llama la atención, pero yo soy papá hace un año y mi nene agarra mi teléfono y pasa con el dedo así, ya lo trae incorporado. Él sabe que agarra la foto y la pasa así. Sin embargo, agarra el celular del abuelo, que no es táctil, y lo toca y le llama la atención que no pase. Entonces ya viene con la tecnología incorporada. Entonces, por eso me centro en estos chicos, porque es el público que uno puede decir, se viene, está muy pronto a venir. Y los contenidos en los que uno apunta o en el ámbito donde me desenvuelvo, que son estudiantes, a mí me interesa ver y saber cuáles son sus hábitos de consumo para tratar, dentro de lo posible, anticipar un poco a lo que se viene. ¿Surge de tu investigación una brecha en el consumo de frecuencia AM y FM? Sí, hay una brecha muy importante, que es histórica. En una de las preguntas a los chicos se les consulta sobre qué tipo de radio escuchan, si AM, FM o ambas. Y si eligen ambas, ¿cuál mayormente? La mayoría de los jóvenes escucha la FM. La AM la escucha un valor muy bajo, no llega al 10% de los encuestados en esta muestra de 250 estudiantes. Y los que dicen ambas, cuando uno le dice ¿cuál preferís, FM o AM?, se inclina por la FM. Los motivos son los mismos de siempre. La música, porque se escucha bien, porque la FM provoca rechazo, provoca rechazo porque la amplitud modulada no se escucha igual que la frecuencia modulada. Y sabemos que el oído, para lo que no se escucha bien, es como que se va alejando. Entonces los motivos son los tradicionales de siempre. Pero hoy también es cierto que la radio clásica FM y la AM están como mezcladas. Hay como una especie de hibridación entre las frecuencias, porque antes era impensado que una FM tenga un boletín informativo, por ejemplo. Y hoy las FM tienen su boletín informativo, con otro discurso, con otra dinámica. Voy más atrás, Federico. Era impensado que tuvieran publicidad. Además. Pero hoy están como entrelazadas. Hoy muchos conductores de AM están en la FM.
y hacen una especie de mezcla. Y hoy muchos conductores de AM cantan sus temas, por ejemplo, cosa que antes era impensado, porque el conductor de AM representaba al periodista serio, formal, tradicional, que abría y manejaba las cápsulas informativas. Y hoy en la AM tenés sorteos, concursos, videos, momentos de distensión, hay acústicos, ¿sí? Que antes era impensado, porque la AM era tradicionalmente lo duro y lo formal. Entonces hay una especie de mezcla para mí entre los dos formatos, pero los jóvenes se siguen inclinando por la frecuencia modulada, es lo que más les gusta. ¿Tenés alguna referencia, algún dato de qué sucede con este consumo de frecuencia, cuando hacemos o efectuamos un análisis territorial mucho más amplio? Porque convengamos que, sin duda, en el ámbito de la Ciudad Autónoma de Buenos Aires y en el Gran Buenos Aires, la FM tiene preponderancia. Ahora, ¿qué pasa cuando esto lo extendemos al resto del territorio? Bueno, ahí mi investigación no va sobre esos marcos. Yo, debido a la muestra muy pequeña que tengo, me manejo en estos dos ámbitos. Pero por lo que he estado investigando y averiguando para mi tesis... los datos que diste, los porcentajes que diste son muy bajos. Sí, son bajos, pero por lo que yo he estado averiguando en cuanto a antecedentes de investigación, ¿sí? En otros lugares más o menos se respeta lo mismo. El joven se inclina por la frecuencia modulada y lo entretenido, ¿sí? Y le aleja, le escapa a la AM, porque la AM se escucha feo, está lejos. Pasa algo distinto con las transmisiones deportivas. En las transmisiones deportivas tenés algún que otro usuario o oyente que sigue la campaña de su club por tal lugar, por la AM, ¿sí? Entonces ahí tenés es un caso muy particular el tema de las transmisiones deportivas, porque si sos fanático de un club y te gusta seguirlo y te gusta escucharlo por la radio, vas a la AM, pero son casos muy puntuales. ¿Sabés que me aliviaste? ¿Te alivié? Sí, porque yo escucho radio AM, sí, las carreras, Rivadavia, los partidos en Mitre, La Red. Tal cual. Y me sentía recontraviejo. Ahora con lo que acabas de decir, bueno. Bueno, pero fíjate lo que hablábamos recién de la especie de hibridación. Hoy también las FM transmiten partidos de fútbol. Hay FMs muy conocidas que transmiten partidos de fútbol. Hay periodistas muy reconocidos que hasta hace muy poco tiempo estaban en la FM, ¿sí? Y también tenés muchas radios locales de frecuencia modulada que cubren los equipos de su zona. Sí. Eso también ocurre. Entonces fíjate que la transmisión deportiva, que hace 30 años atrás era solo de la amplitud modulada, hoy también se ve reflejada en la FM. Entonces hay una mezcla de todos los formatos. Te pido que nos des un espacio chiquitito de tiempo, vamos a un pequeño corte. ¿Cómo no? Hola, hola, ¿cómo les va? Esto es ISEL TV, el programa de televisión del Instituto Superior de Estudios Lomas de Zamora. Hola, hola, ¿cómo te va? Hoy queremos presentarte y mostrarte qué es lo que podés encontrar en nuestro canal. El ISEL TV es un programa de entrevistas que se construye a partir de diálogos producto de nuestras inquietudes. Debemos confesarte que quedarnos quietos no es lo que más nos gusta. Lo que sí nos gusta, por ejemplo, es el arte en todas sus expresiones. Nos acompañan dibujantes, artistas plásticos, actores, músicos, bailarines. O vienen o nosotros vamos donde su obra se gesta, se expone, se muestra, se goza. También nos gustan las ciencias, los deportes y todos los temas de actualidad. Los temas del ISEL TV podrían clasificarse, pero a nosotros nos gusta más el caos. Un caos que nos organice, que supere contradicciones, que resuelva problemas, que problematice, que tensione, que distienda, porque esa es nuestra búsqueda. Las producciones siempre forman parte de un proyecto, y en el caso del ISEL TV es importante que sepas que rodeando los programas está el proyecto educativo ISEL, con sus carreras técnicas y el colegio secundario que se está gestando. Abraza y acompaña a este proyecto el propietario de la idea, el Colegio Público de Martilleros y Corredores del Departamento Judicial de Lomas de Zamora. Este es nuestro estudio. Podés acercarte y visitarnos cuando quieras. Y si no, nos seguimos encontrando en donde queda el registro de lo que hacemos. A nuestro saludo habitual le agregamos el deseo de que no te quedes quieto, que tengas una larga y buena vida. Federico, quiero leer 3 renglones del informe de una de las investigaciones en las que participaste. Sí, bueno, a ver qué será. La radio actúa de esa manera como una gran provocadora del pensamiento.
y de la imaginación en el escenario más libre y sin ataduras que tiene el hombre, que es el de su propia conciencia. Te pido que amplíes esta afirmación. ¿Eso lo puse yo? Y parece que sí. Se ve que estaba inspirado ese día. A ver, ahí juega mucho lo personal. A mí eso es lo que a mí me pasa con la radio. ¿Sí? Yo redescubrí la radio cuando era adolescente, mediante justamente las transmisiones deportivas, porque escuché a un relator, siguiendo la campaña de mi equipo, que cuando yo lo escuché dije, wow, estoy viendo el partido por la radio. Entonces esa es la primera sensación que me quedó a mí con respecto a la radio. ¿Era una radio partidaria o...? Era una radio partidaria. Es una radio partidaria. En realidad el relator va rotando por las emisoras, pero... En realidad es un programa partidario. Es un programa partidario, digamos. Pero estuvo mucho tiempo en una radio y bueno, ahora está cambiando. Y a mí me la hizo redescubrir mi tío. Porque yo cuando era chico pensaba que los partidos de fútbol te enterabas el domingo a la noche por el famoso programa Fútbol de Primera, como salías. Sí. Y mi tío me dijo un día, no, pero venimos a escucharlo por la radio. ¿Cómo por la radio? En la radio se escucha música nada más. No, y me sintonizó a este relator y cuando yo lo escuché cómo contaba el partido, yo estaba viendo el partido por la radio y ahí despertó mi interés. Y eso no me lo olvidé nunca. Entonces para mí la radio lo que hace es eso, a partir de cómo articulamos y cómo trabajamos con los recursos sonoros, buscamos despertar sensaciones o recrear imágenes visuales en los oyentes. Es también lo que dice Balsebre, en donde ahí juega mucho la creatividad y el aprovechamiento de los recursos que tenemos, ¿no? Entonces esa frase que en su momento publiqué es porque siempre me queda dando vueltas en la cabeza y es lo que a veces trato de inculcarle a los chicos con los que trabajo. A ver, la radio no es matemáticas, no es que 2 más 2 es 4. Según cómo vas acomodando las piezas, puedes provocar sensaciones. Y quizás yo armo un informe de una manera y vos lo armás de otra. Y está muy bien, porque no es que había que armarlo de tal manera. Eso según tu percepción o lo que vos querés transmitir. Y creo que esa es la magia que tiene la radio. Que otro medio no lo tiene. Porque vos mirás la tele y en la tele ya te da la imagen. Ya te lo imaginás. Acá, por ejemplo, las personas que nos están mirando ya saben cómo somos. Sin embargo, en la radio, cuando te escucha y no te ven, uno puede decir, no, pero para mí el relator es así, no, pero para mí es alto, no, para mí es flaco, para mí es gordo. Entonces esa es la magia en donde cada uno en su cabeza va recreando esas sensaciones a partir de los formatos de la palabra y de la música que se transmite. ¿Qué inquietudes radiofónicas muestran tus alumnos? Muchas. A ver, hay diferentes intereses, ¿no? Tenés diferentes perfiles, diría yo. Tenés el chico que quiere conducir y ser famoso. Tenés el chico que quiere producir contenidos distintos. Tenés el chico que quiere insertarse en un medio. Tenés el chico que le gusta todo lo que es la cocina, trabajar desde el otro lado, desde el lado de la operación, desde el lado de la producción. Y las inquietudes son muchas, pero principalmente lo que yo trato de inculcarles y darles a entender que, por ejemplo, en la radio nuestra de la Universidad Católica, lo que buscamos es mostrar un contenido diferente a la oferta mediática. ¿Sí? A ver, ¿qué es eso? Nosotros trabajamos con contenidos Nosotros académicos. en este programa Tal también cual. tratamos de mostrar un contenido diferente. Tal cual. Los medios sabemos, tienen sus intereses, su línea, y son un negocio, porque es sincero y está muy bien decirlo. Entonces, ¿qué pasa? Hay otras cosas para contar. Yo creo, y siempre les pongo el mismo ejemplo, para mí es noticia una sociedad de fomento que realiza un festival para juntar ropa para los inundados de Luján, por ejemplo. Eso para mí merece ser noticia. Pero a veces no tiene su lugar en la agenda mediática, porque vende otra cosa. Porque hay otras cosas que son más mediáticas, por llamarlo de alguna manera. Entonces el desafío de nuestra radio es que contar los valores de nuestra universidad y con contenidos y respaldo académico, porque lo que se enseña en las aulas es interesante y se tiene que saber. Yo creo mucho en la universidad, tanto pública como privada, pero para mí una universidad y una facultad no tiene que producir contenido y que quede en el aula, porque si no, no sirve. A mí no me sirve que un chico me dé la lección de entrevista radiofónica y quede en el marco de las 4 paredes del aula. No, yo quiero que esos contenidos los aplique en una entrevista y que tenga visibilidad para la comunidad. Para mí eso es hacer universidad, es ser facultad. Transmitir los valores, tanto humanos como académicos, que se pregonan en cada institución. Entonces, los intereses o lo que para mí, lo que trato de inculcar a los chicos es eso, que hay otra manera de contar en los medios, que no son los 4 o 5 medios de siempre, sino que uno puede contarlo. Incluso lo que hablamos anteriormente, Internet hoy te da la posibilidad de eso. Hoy una escuela con una computadora y un micrófono puede dar a conocer sus contenidos. Sí, llega al mundo. Tal cual, te pueden escuchar a 10 cuadras de tu casa como en otro continente, porque puedes transmitirlo, por ejemplo, por Internet.
¿sí? Entonces creo que abre las posibilidades Internet. Pero bueno, también es cierto, como decía Roberto Igarza, que sé que fue invitado al programa de ustedes, que yo lo tuve como profesor en el posgrado. Él me explicaba algo que tenía, él me asesoró mucho con el tema de cuando estaba con este proyecto de la radio y mi investigación, que Internet te abre la posibilidad, pero hace que la cola sea más larga y vos tenés que resaltar tu producto dentro de toda esa franja, porque hoy cualquiera puede subir su contenido. A ver, explícamelo. Es así, Roberto me explicaba que antes había, si uno hace una curva, ¿no?, y lo analiza, antes había 4 o 5 productos líderes y una cola muy chiquita de productos abajo, ¿sí?, donde los importantes eran estos que medían 40 puntos de rating, porque la oferta era X, ¿sí?, y abajo había algunas cosas que estaban emergentes. Cuando aparece Internet, y tanto vos como yo podemos tener nuestra propia producción de contenidos en nuestra casa, la cola acá abajo se hace más larga. Lo cual hace dos cosas: que ese producto líder, que antes medía 40 puntos de rating, hoy baje y sea líder con 16 o 14. ¿Sí? Y la cola de acá abajo es mucho más larga. Pero ¿qué pasa? Hay mucha oferta de contenidos. Entonces el desafío es mostrarle al usuario qué es lo que a vos te diferencia de todo lo que está ahí abajo. Porque todos podemos colgar nuestros contenidos en la web. Pero ¿qué es lo que nos hace diferente? Ahí es donde está el desafío. Es donde yo trabajo principalmente con los 55 chicos que trabajan en la Universidad Católica y les inculco eso, que hay maneras distintas de contar las cosas. Entonces, por ejemplo, tenemos muchos contenidos académicos de nuestra facultad. Hay un programa de periodismo, de publicidad, de historia, de ciencias políticas, un programa de graduados, en donde mostramos y contamos nuestros valores, tantos académicos como humanos, que se pregona y se enseña en nuestra universidad. Y hay que resaltarlo o destacarlo dentro de toda esa franja de productos que están abajo, porque la puerta se abre, pero entramos todos. Entonces, al haber muchos productos, tenemos que mostrar por qué el nuestro es diferente o por qué es atractivo. Después está el usuario, que el usuario le gusta el contenido, se queda, no le gusta, se va a otro lado. Entonces, ahí está muy vinculado con el concepto de las audiencias específicas. ¿Qué es una audiencia específica? Es una audiencia que se queda con tal producto porque le gusta ese contenido. Entonces, muy probablemente en nuestra radio, cuando se pasa el programa de historia, chicos que están dentro del ámbito de la historia estén más interesados que los chicos de periodismo. Y cuando se va al programa de periodismo, tengamos oyentes o usuarios que les interesa más el periodismo que los de historia. Entonces, los productos están muy vinculados con eso. Te doy la oportunidad de venderlo. ¿En qué frecuencia están? Transmitimos por internet. Nuestra radio se encuentra como radiofónicosenvivo.uca.edu.ar. Ahí vos entras y tenés la plataforma multimedial, que es nuestra página, ¿sí? Y podés tanto escucharnos como vernos, porque también transmitimos por streaming de video, que está vinculado también a lo que hablábamos recién. Las necesidades y lo que quiere el usuario. El usuario quiere ver también. Entonces también le ofrecemos la posibilidad de transmitir no solo por audio, sino también por video. Y los chicos pueden vernos desde su dispositivo móvil. Sintonizan la radio, hacen un clic y ahí se ve, por ejemplo, y nos conocen las caras. Federico, ¿qué correlación podrías establecer entre el mundo global y el mundo radiofónico? Y creo que están anclados y van de la mano. Una cosa lleva a la otra. El mundo global hoy está muy mediatizado, como hablábamos hace un rato. Vos con tu dispositivo pagás las cuentas de tu casa, entrás a ver cómo está el clima, te fijás si tus amigos están en cuál o tal lugar, entrás a ver tus mensajitos de WhatsApp porque tengo 10 notificaciones, a ver quién me escribió, y también publicás tu vida, si vos querés, a través de los dispositivos. Y en la radio pasa lo mismo, en los medios pasa lo mismo. Hoy está muy anclado eso porque lo que pasa en la vida cotidiana se tiene que ver reflejado en el medio. Hoy es imposible pensar un medio sin que esté con este soporte, sin que tengas la accesibilidad para que el usuario lo pueda ver. Imaginemos un radio escucha de 50 años de edad. Sí. Un poco antes hablabas de este tema. ¿Qué diferencia podemos encontrar con esa misma persona a sus 15 años y con la oferta radial? Vos decís que una persona de 50 años hoy... Sí. Que tiene... Vos hablabas de tus padres o de tu abuelo. Ellos a los 15. Exacto, a los 15. Bueno, ¿Qué diferencia podés establecer? Y yo creo que las diferencias son muchas. Los medios y la tecnología avanzan a pasos agigantados y en muy poco tiempo. Entonces, por ejemplo, mirá, un usuario de 15 años, de 50, lo mandamos atrás, antes una entrevista en vivo la tenía que escuchar ahí y después la comentaba con sus amigos. No, pero mirá, dijo tal cosa. Hoy ese usuario, si se perdió la entrevista, no, pero pará, ¿no lo viste? Mirá, tic, y te lo muestra en el teléfono. Eso es primordial. Se rompió con esa magia del vivo de la radio. Con la inmediatez sigue estando, ¿sí? Pero ¿qué pasa? Antes, si pasaba por el éter y vos te lo perdías,
fuiste, dependía de los comentarios de las personas que lo escucharon, en donde vos quizás me decías una cosa en la entrevista y otro amigo me decía otra, porque cada uno se quedaba con lo que quería. Hoy te lo perdiste, sacás el teléfono y lo escuchás, o lo ves, y hasta incluso lo puedes compartir. Eso creo que es primordial, porque se rompió con ese continuo sonoro del vivo. Hoy ese continuo sonoro puedes escucharlo aparte. ¿Qué es lo que pasa también hoy con las series televisivas? Antes la serie era, en tal hora estaba tal novela, y la gente se sentaba a mirarlo o escucharlo. Los Pérez García se escuchaba cuando se pasaban los Pérez García. Si te lo perdías, te lo perdías. Hoy, no había la posibilidad de ver nuevamente el capítulo. Hoy, sin embargo, podés entrar, vas a la plataforma de cualquier medio, de cualquier radio, y las mejores entrevistas están destacadas. El acústico de la banda que vino y tocó lo puedes ver. Antes te lo perdías. Eso creo que es lo primordial. Y después, obviamente, la manera de participación del usuario. El usuario hoy tiene mayor capacidad de plataformas y de manera de interactuar con la radio. Antes era llamada por teléfono o la famosa carta. Yo me acuerdo que mi papá me contó en su momento que una vez él escuchaba las carreras de autos y una vez mandó por carta todas las posibilidades de quién salía primero y segundo, porque si acertabas te ganabas no sé qué cosa. Y él mandó todas las cartas y todas las posibilidades. Hoy la carta en la radio no existe más. Hoy es un tweet o posteas algo en el Facebook o pones un me gusta y compartís. Entonces creo que el oyente tiene más posibilidades. Ahora, la persona que tiene 50 años las usa y yo no sé si hay usuarios de 50 años que tienen esa manera de participación tan activa como los jóvenes. Creo que los jóvenes aprovechan mejor la tecnología. Hasta a veces yo me siento un nativo tecnológico porque los chicos, incluso con los que trabajo, me dicen, no, pero mira, acá en Instagram conviene poner tal y tal cosa. Ah, mirá vos, porque todo el tiempo hay herramientas nuevas en donde uno, por la edad que tiene que sentarse, investigar, a ver cómo se trata, qué comida. Y ellos con tic, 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 con 3 clics ya te muestran lo que es porque ya lo tienen incorporado. Pero creo que, volviendo y retomando la pregunta, con ese usuario de 50 años, creo que tiene mayores posibilidades y ofertas de contenido, tanto para participar como para ver, que antes no estaban. Sabemos que el prime time de la televisión está vinculado a la noche. Sí. ¿Cuál es el de la radio? Y depende de la franja, ¿no? Porque depende del dispositivo. Pero yo creo que, a ver, dentro Cuando hablas de franja, ¿a cuál te referís? Y yo creo que la radio a la mañana sigue siendo muy fuerte. Y también tenés un nicho muy especial a la trasnoche. Creo que la radio hoy, esos dos contenidos son muy importantes, esas dos franjas son muy importantes. Pero igual también insisto con lo mismo. Yo creo que los hábitos están cambiando. Les pasa a la tele se vuelve loco con el minuto a minuto, porque los hábitos cambian, ¿no? Y el usuario está mirando la tele, pero también tiene la notebook prendida y el teléfono. Entonces es el famoso el tercer ojo. Vos estás mirando una cosa, pero haciendo otra y a la vez hablando con tus amigos de WhatsApp. Entonces creo que esos valores como que están siendo modificados. Y me parece que hoy lo que pasa con los medios es un poco lo que hablábamos al principio, que alguien va a subir lo interesante. Alguien va a subirte, no, pero está tocando tal, bueno, alguien va a subir el videito y después lo veo cuando yo quiero. O las series. No, primero comamos y después tranquilo pongámonos a ver la serie que queríamos. Entonces creo que esos hábitos todavía no están del todo incorporados y por eso es que productores o agencias se vuelven locos con el tema del rating en minuto a minuto. Hoy hay que medirlo por otro lado. Hoy lo principal es que tu producto llegue. Atacar por diferentes francos, ¿sí? Y que tu producto se instale. No es menor la cuestión. No es menor. Después el usuario elige. Pero creo que hoy está cambiando la manera de medir. Hoy no solo medís con el prime time, hoy medís con el programa en vivo, la gente que después miró la entrevista, cómo atacaste por Facebook, por Instagram. Hoy el contenido hay que mirarlo y analizarlo de manera global. ¿Sí? Vos tenés que analizar y comparar cuántas personas, por ejemplo, por semana interactuaron en tu página, cuántas entraron a la página de Facebook, cuántos comentaron por Twitter, por Instagram. Creo que todo eso es lo global que hoy uno tiene que medir. En donde algunos quizás no lo entienden eso, porque, uy, mirá, bajó tal cosa, cambié de tema, sacar el entrevistado. Y porque quizás el usuario está con la tele de fondo, pero también con la notebook haciendo otra cosa y también chateando con los amigos. Entonces lo primordial es, creo que tu producto llegue. Que se destaque dentro de toda esa cola que mencionábamos hace un rato, ¿no? Y después el usuario elige si se queda o no. Vos sabés que me diste en esa explicación la respuesta a situaciones que uno a veces se pregunta ¿por qué no hay programas que midan? Vos seguro que no lo viste porque sos muy joven, como Sábados Circulares, que tenían 50 puntos de audiencia. Sí. En esa explicación un poco está la respuesta, ¿no? Y claro, porque los hábitos van cambiando y la oferta también es más grande. Por eso es lo que decíamos recién, antes un programa líder en la tele abierta medía 40, 42 puntos. Sí. Hoy con 16 es líder. Sí.
¿Y por qué? Porque se amplía toda esa oferta mediática. Ojo, dentro de toda esa oferta también no es que yo subo a internet algo y ya está. No, hay que tener en cuenta muchos factores. El principal creo que es la accesibilidad. El usuario, si tiene que hacer 3 clics, se fue. No, si tiene que bajar una aplicación, no, ya está, listo, no, pasemos a otra cosa, ¿no? Entonces, internet abre posibilidades, pero también hay que estudiar y trabajar, a ver qué conviene y a dónde, ¿no? Pero apuntando a ese público específico que uno quiere, no puedes abarcar todo. Entonces, vos tenés que apuntar al público que querés, pero pensando en una estrategia tanto discursiva, ¿sí?, como comunicacional y como qué productos ofrecer. Hacemos otra breve pausa. ¿Cómo no? Hola, ¿cómo les va? Esto es ISEL TV, el programa de televisión del Instituto Superior de Estudios Lomas de Zamora. Hola, ¿cómo te va? Hoy queremos presentarte y mostrarte qué es lo que podés encontrar en nuestro canal. El ISEL TV es un programa de entrevistas que se construye a partir de diálogos producto de nuestras inquietudes. Debemos confesarte que quedarnos quietos no es lo que más nos gusta. Lo que sí nos gusta, por ejemplo, es el arte en todas sus expresiones. Nos acompañan dibujantes, artistas plásticos, actores, músicos, bailarines. O vienen o nosotros vamos donde su obra se gesta, se expone, se muestra, se goza. También nos gustan las ciencias, los deportes y todos los temas de actualidad. Los temas del ISEL TV podrían clasificarse, pero a nosotros nos gusta más el caos. Un caos que nos organice, que supere contradicciones, que resuelva problemas, que problematice, que tensione, que distienda, porque esa es nuestra búsqueda. Las producciones siempre forman parte de un proyecto, y en el caso del ISEL TV es importante que sepas que rodeando los programas está el proyecto educativo ISEL, con sus carreras técnicas y el colegio secundario que se está gestando. Abraza y acompaña a este proyecto el propietario de la idea, el Colegio Público de Martilleros y Corredores del Departamento Judicial de Lomas de Zamora. Este es nuestro estudio. Podés acercarte y visitarnos cuando quieras. Y si no, nos seguimos encontrando en donde queda el registro de lo que hacemos. A nuestro saludo habitual le agregamos el deseo de que no te quedes quieto, que tengas una larga y buena vida. Para finalizar, Federico, te quiero trasladar las muy interesantes preguntas de la profesora Sonia Negrín, incluidas en un informe sobre la realidad multimedial de la radio en 2015. Te pido que las leas y que elijas una, la que prefieras, para que la contestes desde tu propia perspectiva. Vale, a ver. Bueno, a ver, veamos. Dice, ¿cómo definir las nuevas audiencias a través de las combinaciones de lo analógico y lo digital? ¿Cómo trabajar a partir del desigual acceso a la conectividad y la alfabetización? Interesante la pregunta. ¿De qué modo narrar la vida cotidiana cuando los códigos de navegación nos obligan a ser creativos, sintéticos y específicos? La que sigue dice, ¿cómo vincular lo local con lo global, acentuando identidad, pero universalizando las preocupaciones? Y la última dice, ¿bajo qué mecanismo fortalecer las estrategias de diálogo, intercambio y participación? ¿Cuál elegís? Son preguntas muy interesantes para hablar. Si querés más de una, adelante. No, a ver, entiendo el tema de los intereses y también entiendo los tiempos televisivos. Si tengo que elegir una, que es algo que me viene dando mucho vuelta también con la parte de educación, es la segunda. Esa te hace ruido. A ver, ¿cuál era ¿De la qué segunda? modo narrar la vida cotidiana cuando los códigos de navegación nos obligan a ser creativos, sintéticos y específicos? Es una pregunta que me viene dando mucho vuelta por la cabeza porque así como hablábamos de los jóvenes usuarios que dentro de poco van a ser los chicos que tienen 15 o 16 años, dentro de poco van a tener 20, 25, 30, me ocurre también esto a veces en la universidad cuando doy clases, en donde siempre te dicen que tenés que buscar métodos creativos, didácticos, y a veces siento que el proceso de atención es distinto al de otros años. Yo tengo una mirada muy a favor siempre del estudiante. Hace 11 años que doy clases y yo soy de las personas que pregonan que cuando al estudiante vos le das algo, le das una posibilidad o le mostrás algo interesante, responde. Pero sí es cierto que últimamente está costando mucho
el tema de la atención y los contenidos, y si es algo muy largo y se va. ¿Le falta motivación? No sé si es que le falta motivación, quizás ya está acostumbrado a, como dice la pregunta, a esos códigos de navegación sintéticos y específicos. Si vos subís un video de YouTube y dura más de 8 minutos, aburre. Quizás un chico esté fascinado con la vida de Messi, pero si le das un libro para leer de 400 páginas sobre la vida de Messi, que es muy interesante, no, ¿qué 400 páginas? No, lo veo por internet. Entonces eso es algo que me está haciendo bastante ruido en el ámbito también educativo. Y es un desafío en cuanto a materia radial. Yo, por ejemplo, con respecto a esta pregunta, a los chicos con los cuales trabajo, siempre les doy un consejo que lo heredé del director de la radio de la universidad, de Sergio Barberis, que él decía: Federico, cápsulas breves. Cápsulas breves de 4 a 5 minutos. ¿Sí? Porque si vos haces algo un poco más largo, es como que la atención se puede ir. Entonces, sí es preferible algo corto, sintético y entretenido, que pasó y quedó bueno, a algo largo en donde el usuario se vaya. Entonces, eso me quedo con eso, pero también es algo que me hace un poco de ruido. Porque uno cuando trabaja de docente, uno trata de dar a conocer y compartir el conocimiento que tiene. Yo no doy clases de manera positivista, por llamarlo de alguna manera, en donde el profesor está en un pedestal y el estudiante está abajo. No. Para mí somos pares, en donde yo lo que trato es humildemente dar a conocer y compartir las experiencias y los consejos que tengo a lo largo de mi profesión. Que afortunadamente desde los 19 años que trabajo en la radio, entonces yo trato de compartir eso. Pero lo que a veces me ocurre es que si tengo que hablar de entrevista radiofónica, y tengo determinados conceptos para tratar, uno obviamente se actualiza, pone ejemplos, pero tampoco te vas a poner una nariz de payaso para que el chico te esté mirando, porque el chico del ámbito universitario viene acá a formarse. Entonces algo que me está haciendo mucho ruido es porque, por ejemplo, en nuestro programa que sacamos en nuestra sección de educación, varios docentes hablan sobre esto, y hay varios portales que son muy didácticos e interactivos, con videos interactivos, con cortos, pero me parece que no hay que perder el foco de la educación. No hay que, lo mismo que lo que pasa con los contenidos, ¿no? Es cierto que hay que buscar lo atractivo y lo entretenido, pero tampoco atarse a eso. En las redes se cuentan historias. Sí, no todo puede ser atractivo y entretenido. En las redes se cuentan historias y esas historias tienen que provocar sensaciones. Y si vos consideras que el informe tiene que durar 8 minutos para que sea emotivo sobre, por ejemplo, no sé, la vida de la madre de Malvinas, y dale 8 minutos. No te atesa, no, 4 porque la gente más de 4 no mira. Entonces creo que está bueno el consejo, está bueno probar, innovar, pero tampoco hay que atarse a eso. Pero sí veo que los jóvenes, que ya vienen con una cultura de lo rápido, lo instantáneo, lo efímero, por llamarlo de alguna manera, a veces se produce este choque en el ámbito universitario y también puede pasar en cuanto a los contenidos. Vamos a ver qué ocurre de acá a 10 años, cuando vos le tengas que pasar una entrevista y para vos en el mano a mano la entrevista está buenísima y sigamos, y el productor te dice, no, redondea porque ya nos pasamos 8 minutos. Es 8 minutos, recién se está soltando el entrevistado, dejémoslo que se siga expresando. Entonces eso es algo que me hace bastante ruido. Como dice acá la pregunta, ¿cómo ser creativo, sintético y específico? No sé si hay una fórmula, pero creo que no hay que atarse a lo sintético. Creo que en la radio hay que, como dije recién, contar historias. Y si vos creés que esa historia tiene que contarse en 8 minutos, sí, contala en 8. No te ates al tiempo, no estés pendiente de eso. Vos contá contenidos para que provocan sensaciones, para que produzcan sensaciones en el que está del otro lado. Pero es cierto que hay determinadas cosas que miden más que otras. Por ejemplo, no sé, un videíto cortito tiene muchas más repercusiones que una entrevista muy larga quizás. Pero bueno, ahí está la oferta de contenidos que uno muestra, dentro de esa cola que hablábamos al principio, donde cada uno se tiene que diferenciar del resto por algo. Que creo que es lo que ocurre, por ejemplo, en este programa, que se subirá a YouTube, que se pasará por aire, y este programa se diferencia de otros. ¿Por qué? Porque trabaja, en este caso, el ambiente académico. Entonces esa es la oferta distinta a un video o a una oferta mediática que se puede colgar, por ejemplo, en internet. Pero es cierto, hoy el usuario busca algo corto y sintético y divertido. Federico, gracias. Espero que hayas estado cómodo. No, por favor, la verdad que fue un placer poder estar acá. Y bueno, cómo se fue dando, fíjate, yo llegué acá también por las nuevas tecnologías, por una nota que se publicó en tal lugar, y fue creciendo y teniendo mucha repercusión. Así que la verdad que me sentí muy cómodo. Les agradezco la posibilidad de haber venido. Y bueno, y como siempre, ya saben que estoy a disposición de ustedes para lo que necesiten. Y la verdad que me sentí muy a gusto. Agradecidos nuevamente nosotros. A vos también, gracias por acompañarnos. Te espero la próxima semana. Te deseo tiempo y larga vida. Hola, ¿cómo les va? Esto es ISEL TV, el programa de televisión del Instituto Superior de Estudios Loma de Zamora. Hola, ¿cómo te va?
Hoy queremos presentarte y mostrarte qué es lo que podés encontrar en nuestro canal. El ISEL TV es un programa de entrevistas que se construye a partir de diálogos producto de nuestras inquietudes. Debemos confesarte que quedarnos quietos no es lo que más nos gusta. Lo que sí nos gusta, por ejemplo, es el arte en todas sus expresiones. Nos acompañan dibujantes, artistas plásticos, actores, músicos, bailarines. O vienen o nosotros vamos donde su obra se gesta, se expone, se muestra, se goza. También nos gustan las ciencias, los deportes y todos los temas de actualidad. Los temas del ISEL TV podrían clasificarse, pero a nosotros nos gusta más el caos. Un caos que nos organice, que supere contradicciones, que resuelva problemas, que problematice, que tensione, que distienda, porque esa es nuestra búsqueda. Las producciones siempre forman parte de un proyecto, y en el caso del ISEL TV es importante que sepas que rodeando los programas está el proyecto educativo ISEL, con sus carreras técnicas y el colegio secundario que se está gestando. Abraza y acompaña a este proyecto el propietario de la idea, el Colegio Público de Martilleros y Corredores del Departamento Judicial de Lomas de Zamora. Este es nuestro estudio. Podés acercarte y visitarnos cuando quieras. Y si no, nos seguimos encontrando en donde queda el registro de lo que hacemos. A nuestro saludo habitual le agregamos el deseo de que no te quedes quieto, que tengas una larga y buena vida.